saa sya vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Vilingi wa maũvoo. Watinde ata mũno mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV, na wĩkwatyo nĩwethĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩ wa kana, matukũ 26, mweinĩ wa katatũ, mwakanĩ wa 2026. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Twĩkwĩtya wĩkĩo nũndũ wa kwamba kũselesya na ndatĩka isu ilĩ, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Twĩ tayari kũmina ngusanĩsyo, kũmina ineene, na kũkwatĩthya kyama nzĩa ĩla yaĩlĩte. ODM kũtwaĩĩsya ũmbano woo ũnĩ, koti wĩ ĩvia ya ĩtheka ĩkoani ya Sifuna ya kũleana na kũvetwa ta mũandĩki. This vote that the young people are taking will enable them to actualize what they wanted in June 24 when we had the Gen Z protests. Gachagua kũtongoesya mũika kambeini-inĩ ya kwosa kura ya Tuko Kadi kũya Karatina. Vatilu wa kwamba ũkũna siasa, kĩndũ kya mbee nĩtũthũkũmei mwene nthĩ. Atongoi ala asakũe kwendeka kũtaanĩsya na ũteti na kwamba kũthũkũma mwene nthĩ. Andũ ma Mũkũyũnĩ, tũsyoke ovisinĩ. Mbaka mũthenya ũla mwĩthĩwa inyw'ene mũtonya kwĩ control. Na ngwatanĩo ya aĩmi ma kaawa Mũkũyũnĩ kũsakũa nzama ya kũkwatĩĩa ũsakũani ũla wĩvanĩĩwe ũikũĩĩw'a. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Sharon Ndinda no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, nũkwona kyama kya ODM ta kĩũtonya kũmina mũaanĩko nthĩnĩ wakyo ũmbanonĩ wa amemba ma kyama kĩĩ kana NDC, ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩĩw'a mũthenyanĩ wa ũnĩ? Wĩtũma ũsũngĩo wa yĩĩ kana yĩĩ, vamwe na ũelesyo waku kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na ĩngĩ kwĩsĩla mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlyo. Ũtavĩtye kana nũkwona kyama kya ODM kĩmina mũaanĩko ũla wĩthĩĩtwe nthĩnĩ wakyo nthĩnĩ wa ũmbano ũla meũtwaĩĩsya mũthenyanĩ wa ũnĩ. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩĩlye maũvoo maitũ nĩ kana vatialĩte masaa mavũthũ kyama kya ODM kĩtwaĩĩsye ũmbano wa wĩ mwanya wa amemba makyo. Ndongoi kyamanĩ kĩĩ nĩsyathingĩlĩla kana nĩsyĩyũmbanĩtye kũtwaĩĩsya ũmbano ũsu na kũmina ngusanĩsyo syonthe sya ũtongoi kyamanĩ kĩĩ. Seneta mwoloote na kyama kĩĩ kuma kauntinĩ ya Kitui Mwandu Beth Syengo ayumbũla kana ũtalo mũnene wa amemba ma kyama kĩĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmavikie kauntinĩ Ilovi kweteela ũmbano ũũ. Kavindanĩ kau, koti wa kũsila makoani makonetye syama nĩwavyaie ĩtheka ĩkoani ĩla seneta wa kaunti Ilovi Edwin Sifuna wathakĩtye aileana na kũvetangwa kuma mwanyanĩ wake ta we mũandĩki mũnene wa kyama kĩu kya ODM. Mwaka mweũ nũkũtwambĩĩsya vilingi. O na kũtw'ĩka kwĩna ngusanĩsyo sya kĩũtongoi kyamanĩ kya ODM, ũmbano wĩ mwanya wa amemba ma kyama kyu wĩkwatiw'a kũendeea kĩwanzanĩ kya Jamhuri kauntinĩ Ilovi mũthenyanĩ wa ũnĩ. Beth Syengo, na ũla nĩ seneta mwoloote na kyama kya ODM kuma kauntinĩ ya Kitui, aineena na vilingi wa maũvoo nĩwaweta kana ũnĩ nĩw'o meũthi kũmina ngusanĩsyo syonthe sya ũtongoi kyamanĩ kĩĩ. Tayari delegates onthe ala maĩlĩte kwĩthĩwa mũkutanonĩ ũsu me tayari, nĩmavikie Ilovi, na tũendee kwĩyũmbany'a kwĩthĩwa na mũkutano ũsu. Na nũndũ nĩ special, ũkethĩwa na agenda o ilĩ tu, agenda ya kũconfirm party leader, the national chair, deputy party leaders, na ivĩla ila ingĩ syĩkaĩlwe syetĩkĩlisw'e nĩ National Governing Council Mombasa, na kwambĩĩa kuma kwa kĩkalo kya NEC, kana National Executive Council. Twĩ tayari kũmina ngusanĩsyo, kũmina ineene, na kũkwatĩthya kyama nzĩa ĩla yaĩlĩte. Syengo yĩngĩ nĩwavũthĩĩsya mũũngamo wa amwe ma atongoi kuma kyamanĩ kĩĩ matongoew'e nĩ seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna, wa kũleana na ũtongoi wa Oburu Odinga ta we mũtongoi wa kyama kyu. Kwoou ala methĩĩtwe maiatĩĩa kyama kyu, nĩkwĩthĩa nĩ kyama kitũ, twaĩle kũendeea kwĩkala kyamanĩ na tũikyaka kĩendee kwĩthĩwa na vinya. Mũnene wa kyama kana party leader waapĩthasw'a Mombasa, Sifuna eĩ ũmwe katĩ wa ala mamwapĩthisye, nĩwamũkwatĩĩe Mbivilia. Yu atonya kwasya ata ĩngĩ kana ndevo kĩkatiba na nĩwe wamwapĩthisye? Kwoou nĩtwĩsĩ nesa nye ta nĩnyuvĩtwe nĩ nthĩ yonthe iveti sya kyama kya ODM, nĩ kana kĩla tũkeka ũũ nĩ kĩkatiba kya kyama na kĩatĩanĩe na mĩtalatala ya katiba ka kyama. Kwoou ũla ũngĩ w'onthe ũkũneena ũtee na kĩu nĩwe ũtiĩte mwanya na nĩwe illegal. Seneta ũũ nĩwathingĩlĩla kana ũmbano wa ODM nĩ ũmwe, na vala waleana na nzeke sya kana kĩkundi kya Linda Wananchi na kĩla kĩtongoew'e nĩ Edwin Sifuna ta kĩna mũkutano ũngĩ kaũntinĩ ya Ilovi. Mũndũ ũngĩ ũngama vaya akeĩta Seneta Beth Siengo, no atw'ĩke we. Seneta Beth Siengo nũmwe na nũũ wĩ vaa. Kwoou ũla ũngĩ wĩ vaya kando ũkũneena syĩndũ syake na nde kyamanĩ kya ODM, nĩkwĩtw'ĩkĩthya na nĩ mũvano, lakini kyama kya w'o. Ala angĩ makwenda kwĩkĩa rally na ngomano syoo sya streetinĩ kana sya mahotelinĩ, twĩ na thĩna nasyo, lakini mũkutano nĩnĩsĩ, there is only one SDC tomorrow. Isu ingĩ nĩ ngewa. Ũũ nĩw'o wĩthaa wĩ ũmbano wa mbee wa kyama kya ODM ũũkonia amemba onthe kuma ikonyo ina sya nthĩ ya Kenya, ĩtina wa mũtongoi wakyo Raila Amolo Odinga kũtiwa nĩ thayũ. Agenda nene ya ũmbano ũũ wa mũthenyanĩ wa ũnĩ yĩ kũlũlũmĩĩlya ũtongoi mweũ wa kyama kĩu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Mwaka Mweũ. Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwaendeea na kũsukumĩĩa na kũtongoesya kampeini ya kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura ĩla ĩvatisĩtwe Tuko Kadi maovisinĩ ma IEBC kũya Karatina, kaũntĩnĩ ya Nyeri, kĩeleelo kĩ kũthuthya mũika kwĩyumĩlya kwa wingĩ kwosa kura. Aineena kavindanĩ kala eatĩanĩte na maana ma mũika wa Gen Z, Gachagua nĩwathuthie amũika aa kwosa kura nĩ kana kwĩka ũtw'ĩo na ũalyũku mwaka wa 2027, wĩta mũĩkĩĩo wake kwa amũika kwĩtha matatonya kũthoowa. Ben Mũsaũ na maũvoo asu. Harambee! Wasaliti wote! UDA! Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwatongoesya kampeini sya kwĩyandĩkĩthya kwa akũni ma kula wa Tuko Kadi maovisinĩ ma IEBC Karatina, kaũntĩnĩ ya Nyeri, aimakũlya amũika kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula kavindanĩ kala eatĩanĩe na nguthu ya amũika ma Gen Z. We need to register 6 million young people to join the rest of us so that next year, on the 10th of August, we can wake up early and make good decisions for the benefit of this country. This vote that the young people are taking will enable them to actualize what they wanted in June 24 when we had the Gen Z protests. They wanted transparency and accountability. They wanted good governance. They wanted good education. They wanted good health. They wanted a country that is governed by the rule of law. Aineena ĩtina wa kũsisya masyĩtwa make registanĩ ya akũni ma kula, we na mũsyĩ wake, Gachagua nĩwathingĩlĩĩla wĩa wa amũika nthĩnĩ wa ũtongoi wa nthĩ ĩno, aiweta mũĩkĩĩo wake mũlũmu kũla kwĩ amũika. They are on the right track and I want to encourage them wherever they are to register everybody and to challenge each other. And we are also asking parents to help in challenging their children to register. Here in Mathira, the returning officer has confirmed to me that so far we have 105,000 people registered as voters, and myself, my wife and my two boys, we have confirmed that we are indeed registered and we have updated our biometrics, and for that reason we want to confirm that the four of us will turn up at 3 a.m. at Sagana Primary School on the 10th of August to join the rest of Kenyans in having the change that we desire. Aikathĩĩa amũika aya nĩ kwondũ wa mũvango wa Niko Kadi, nĩwaweta ta mũvango wĩ ĩvindanĩ na ũla ũũtetheesya vanene kwongela ũtalo wa ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula. I'm therefore very excited to come here to join our young people in this great movement of Niko Kadi, and I am very happy to be associated with this movement, and I have absolute faith in our young people. I love them, and I trust them. And I know they will not let this country down. I know the young people will do this country proud. And it is them who have the power, because they are incorruptible. They cannot be bribed with the beans and rice. They cannot be bribed with handouts. They will make the right decisions, which is good for the benefit of this country. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Amemba ma ngwatanĩo ya aĩmi ma kaawa ya Mũkũyũnĩ kũya Upper Kaewa kĩlonĩ mbunge kya Kathianĩ kwĩ ũmũnthĩ nĩmalasimĩka kũsakũa nzama ya kavinda kũũngamĩa ngwatanĩo yoo ĩtina wa ũsakũani ũla wĩvanĩĩwe ũmũnthĩ kũũngama kumana na kĩla maovisaa ma silikalĩ ungu wa cooperatives meweta ta vate na mũuo katĩ wa amemba aa. Kĩla memba ayĩelesya nĩ kana vayĩingwa mũndũ eĩ na mũvango wa kũlikĩlĩĩla ũsakũani ũsu, ateo wĩ wendi wa nzama ĩla yĩthĩĩtwe vo kũendeea kwĩkala ũtongoinĩ. Matongoew'e nĩ Darius Mbalu, amemba ala masakũwa kũkwatĩĩa ũũngamĩi wa ngwatanĩo ĩno measya kana nĩmeũsukumĩa kwaĩlya ngwatanĩo ĩno na kũveta mathĩna ala me vo kwa nzĩa syonthe vate kwĩtĩkĩlya ũtongoi wĩ na ũseleke. Mboni Mũtĩsya nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Nthĩnĩ wa ũmbano ũyũ nĩ ũla waĩte ũtalo mũnene wa amemba ma ngwatanĩo ĩno, ũla ĩtwĩe ta mwene kĩvĩla ndanethĩwa na ĩvinda yololo kũneena na ene nthĩ kana amemba aya, na ala moneka mateenda ũneeni wake, mawĩta wĩthĩĩtwe ithyĩ ũvathũkanu na wendi woo. Kĩla kyaendeea nĩ maovisa ala meũkĩte ũtwaĩĩsya ũsakũani ũyũ kũlasimĩka kũũngamĩa mawĩta kana vai na mũuo na ngwatanĩo ya kwĩana nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩno. Nĩmũtwĩtĩkĩlye kwa ndaĩa andũ ma Mũkũyũnĩ tũsyoke ovisinĩ mbaka mũthenya ũla mwĩthĩwa inyw'ene mũtonya kwĩ control na mũkethĩwa mwĩ na mũuo. Kĩsũngũ yĩtwa decorum. No ũw'o andũ ma nza ta ithyĩ tũte ma Mũkũyũnĩ tũkew'a twĩ na mũuo wa kwĩkalany'a nenyu na tũimũkũnĩthya kula. Kwĩthĩwa amemba aya meyũmbanĩtye kũete ũtongoi mweũ nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩno, mailasimĩka kwĩkala nthĩ ĩngĩ ĩtina wa maovisa kwĩvetanga kĩsionĩ kĩĩ. Maiweta kana vai kĩtumi kĩseo kya kũũngamĩa ũsakũani, ateo no nginya masakũe nzama ya kũkwatĩĩa meteelete ũsakũani ũngĩ. Ũmũnthĩ vaa nĩtwĩtĩtwe tũkosakũana kwĩanana na agenda ila syĩvo, na ĩla tũkie agenda twa adopt ya kũsakũana na twalea ya budgeting, nĩtweona kĩndũ kyaendeea kĩteũtũelea, nũndũ nĩtwĩvangĩte kũsakũana w'a w'o ki. Na ĩla twambĩĩa kũvika, twathi kũsakũana kana twaia agenda na isu, twatwawa round in circles, circles in circles, tũtelewa nĩ kyaũ kĩendee. Na members manena masya kĩla kĩmaetete vaa nĩ ũsakũani wĩ w'oka, na tĩendaa ũsakũana nũndũ factory itũ yĩendee naĩ. Aĩmi aya ma Mũkũyũnĩ nĩmaweta kana methĩtwe maitũmĩka naĩ nĩ nzama kana ũtongoi ũla wĩthĩĩtwe vo, na wendi woo mũnene nĩ silikalĩ kũlikĩla na kũmatetheesya kũtũngĩĩa malĩ yoo ĩla meona ta ĩtonya kũaĩa mokonĩ matesĩ. Na ayasya we ndeũkĩte, okĩte kũsakũanĩthya andũ, nũndũ andũ nĩmanaetie ineene, na twambĩĩie ũkomplaini mwaka mũthelu, na nũndũ kĩthii kitũ kyatũmĩwe mũndũ na kĩthũi, ĩla tamũkũie, tamũandĩkĩie valũa wa ũmũkũa, nĩw'o waseũvisye kana akaetae andũ makoka ũsakũanĩthya we ũndũ ũkwenda. Na ithyĩ members ma Mũkũyũnĩ Farmers Cooperative makũa Stephen Mũya wa Wambua kĩthiinĩ atakakinya ĩngĩ vo. Standard ĩla kĩthii kĩĩ kĩetetwe nĩ kaũnti ya Masakũ, kĩkaetwe nĩ ngavana witũ, ithyĩ twĩkũlya ngavana alikĩlĩĩle kĩthii kya Mũkũyũnĩ. Standard ĩla ũtwĩkĩte kĩthii kya Mũkũyũnĩ. Aĩmi ũmũnthĩ nĩmatũnenga mandate ya kũatĩĩa syĩndũ syoo. First, tũmanye ũsakũani nĩ ĩndĩĩ. Kya kelĩ, tũatĩĩe assets syoo vala syĩ, tũmanye syĩ va. Nũndũ komitii ĩla yĩthĩĩtwe ĩyĩũngamĩa syĩndũ sya aĩmi ndĩthĩĩtwe yĩ transparent. Nĩtũũmanya kaawa woo wĩtewa ata, nũndũ wĩ mũũndanĩ, mbua nĩyuĩte na nũendee na kwanangĩka. Kwondũ ũu, tũitia ĩvia yoyote, we will leave no stone unturned, kenda kaawa ũla wĩ mũũndanĩ ume, na kĩthii kitũ kĩyosa dignity ĩla ĩkyaĩlĩte. Kwondũ ũu, aĩmi makwa nĩ peaceful na nĩmatũtũma, and we will serve them. We will knock every office. O na kethwa yĩmaanisha kũema ũkoma, kĩu nĩtũkwĩka. Kana ti ũw'o? Asante. Kuma Mĩkũyũnĩ Kathianĩ, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Silikalĩ nĩyathuthw'a kwĩkĩĩthya syana ila syĩ na mathĩna ma ũwau wa cerebral palsy nĩsyaendeea na ũkwata ũiiti ungu wa insurance ona mavikya myaka 18. Ene ianda yu measya mbingĩ sya syana ii syĩthĩawa ienda kũendeea na ũkwatĩlĩĩlwa maũndũnĩ ma ũiiti kumana na kwĩtha makuaa ĩvinda yasa kũvoa kana kwoseea. Daniel Mwongela nũkũelesya. Ndanene ya Mavoko vaa kauntinĩ ya Masakũ, ovisaa ũũ Damaris Kilelo nĩwaelesya kana ve na vata mũnene wa silikalĩ kũendeea na kwosa na ũito ũiiti wa syana ila isyaawa na mathĩna ma kĩlĩko kana cerebral palsy. Ndaweta kana aingĩ moo methĩĩtwe mate kwĩkĩwa ungu wa walani wa kũĩvĩwa ndĩvi sya ũiiti kana insurance mamina ũvika myaka 18, ũndũ ũla wĩthĩĩtwe wĩ mũio mũnene kwa asyai. We thank God. We've been out there doing awareness. And so as Noweza, this is what our message for today is. We want to address our government, and this is what we are saying. We have a challenge whereby our children are getting the cap of 18 years, that when they are over 18, hawawezi funikwa, ama they are not covered by SHA. And this is what we are saying. These kids, ukienda na miaka ya kipande, you might see a child who is 18 years, but in milestone, they are toddlers. They are still toddlers. Na hivyo ni kusema ya kwamba, please, remove that capping so that we are able to cover our children and they can enjoy SHA, they can enjoy our insurance. Na hapo mtakuwa mmetusaidia. Ĩvindanĩ yĩu nĩwaendeea na ũkũlya ala mekwaka nyũmba na maovisi ma silikalĩ maĩkĩĩthye kana nĩmatonya ũlikĩka nĩ andũ ala mekalaa mamutha me mwanya, ndaweta kana mĩako ĩmwe ĩte mbaĩlu, na andũ ala mekalaa mamutha me mwanya kwĩtha matatonya ũvika maovisinĩ ma vata. Manyumba yanajengwa yako na magorofa makubwa, watoto ni wazito, hatuwezi wapeleka mpaka chini. Hata kwenda therapy inakuwa ni changamoto. Tunasema ya kwamba when we are doing this housing, let us consider putting either elevators or tuweke ramp kwa hizo manyumba, whereby we have accessibility ya wheelchair. Maneena ĩvinda ĩla makwatĩana na ene syanda kĩvathũkany'o kuma mĩvĩanĩ yĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ na ĩte ya kĩsilikalĩ kũtetheesya asyai ala mena syana isyĩkalaa mamutha me mwanya na syĩndũ sya ũmatetheesya kũea syana isu. We are here to celebrate the parents, caregivers and the stakeholders wote. Hivyo ningewasihi wengi ambao wako huko vitongojini, ambao wanaficha watoto, anaona ni laana, anajihurumia, anajiuliza maswali, akuje out open. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kwa Mavoko, kauntinĩ ya Masakũ. Nũkwona kyama kya ODM ta kĩtonya kũmina mũanĩko nthĩnĩ wakyo ũmbanonĩ wa amemba ma kyama kĩĩ kana NDC ĩla ĩkwĩkwatĩwa kũtwaĩwa mũthenyanĩ wa ũnĩ? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, mwakasya Mũtongoi TV, nyie nĩasya kyama kya ODM kyaanĩkanie ĩla Raila watũtiie na yu kyũkĩte kũthela vyũ nũndũ makwatisye kaũ. Kwoou ekai kĩmilwe nĩ UDA, nyie nĩ mwĩloelete nĩ kũngĩlĩĩlya ĩthanga. Aĩtawa Alex Mwana Mũthĩni. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV nĩ Philip Mũlĩli wa Kalaani. Ayasya ĩĩ, nĩmeũmina mathĩna asu mombana mũthenyanĩ wa ũnĩ. Twaminĩte maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 1, tũkwĩthĩwa twĩsisya maũsũngĩo kana maũtũmani ala ũkwĩthĩwa ũtũmĩte kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 kana kwĩsĩla mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Ũtũtavĩtye kana nũkwona kyama kĩĩ kya ODM kĩmina mũaanĩko ũla wĩthĩĩtwe nthĩnĩ wa kyama kĩĩ ũmbanonĩ wa amemba makyo mũthenyanĩ wa ũnĩ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethĩtye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye. Syana nĩ ũĩkĩĩthyo mwĩanĩu kana ũnĩ witũ nĩ mũathime, nũndũ tũtevo ikeethĩa vo. Na nĩkyo twĩyovye kavyũ kũlĩ ngone syana isu syakwa tũmwĩsũkũũa tũtw'ĩkye andũ no nũndũ kũseũvĩte nĩ kana wĩsethĩa kĩla kĩndũ nĩ no nũndũ maũndũ matilye. Kĩtuminĩ kĩu, wathanthatũ ũũ wa matukũ 28 mwainĩ ũũ twĩ mwakanĩ ũũ wa 2026, twĩthĩa twĩkũetea syana ndongoi ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩmanyĩsyonĩ kya Chandu Bright School vaa Kathi Kathiani, kauntinĩ ya Masaku. Na yu ndyĩsĩ mũndũ ũkwĩtwa Teacher Annie, syana isu itwetelete na kyaũ, nĩngwenda nona tũindo tũsilango. Yu mwaitũ Grace Mũnee, mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, vaa twĩthĩa tũikũetea maũtanu mate maĩla, vala tũkũmbanĩsye syĩndũ mbingĩ ta mashairi, mapoem, Bible verses, drama, na inengo ingĩ mbingĩ. Na kaĩ nĩneethĩa ũtũmbanĩtye maũndũ maseũvĩte ũu nakwa, nũndũ Ngilesi Mũnee ndyĩsũthi nthũngĩ nthei no nĩkĩte tũmĩthĩnzĩo tũnĩnenga twana tũũ twĩka nesa ĩ kana wĩsĩĩthya no natwĩa no asandi. Na ĩtina tũkethĩa na entertainment session ĩtongoetw'e nĩ DJ Georges na Kami nthĩnĩ wa kĩlungu Tũũlũke Extra vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 23 mwei wa katatũ Ĩkabati kwa Colonel Ndũũ, kũthengeanĩa na ATM ya Equity stage ya kũthi Ilovi, wa kelĩ matukũ 24 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket, wa katatũ matukũ 25 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket, wa kana matukũ 26 twĩ Kitui Redcam Mall ĩtina wa Intel Bookshop Kunda Kĩndũ stage ya Probox ya Mbitini, wa katano matukũ 27 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 28 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ twende na kũmanyĩthya tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ene nthĩ ngalĩko sya Kongowea kũya kauntinĩ ya Mombasa yu nĩmekwĩthĩwa maitetheka vanene kũkwata aki ya makoani manini o vamwe na kũlivoti syĩko sya kaũ wa kĩmĩvaĩ ĩtina wa kĩsese kĩ mwanya kũvingũwa kĩsionĩ kĩu kwĩsĩla koti wa kũthĩnĩkĩa makoani manini. Aineena ĩtina wa kũvingũwa kwa kĩsese kĩu, Nahila Abdalla, na ũla nĩ mũũngamĩi mũnene wa ĩkundi ya kũkitĩa aki ya Sisters for Justice, nĩwaweta kana kĩsese kĩĩ nĩkĩũvikĩĩa kũmatetheesya ene nthĩ kũkwata aki ĩla yaĩlĩte na kũmina kwa mĩtũkĩ ngusanĩsyo sya isionĩ o vamwe na kũkitana na syĩko sya kaũ wa kĩmĩvaĩ. Angelina Mose kuma Mombasa na maũvoo asu. Nahila Abdalla nũkũweta kana kũvingũwa kwa kĩsese kĩĩ nĩkũvikĩĩa kũmatetheesya ene nthĩ na atanĩthya ngalĩko sya Kongowea kũvikĩĩa kũkwata aki ya makoani manini. Today is not just a launch, today is a statement, a statement that justice must be accessible, practical, and felt by ordinary mwananchi. The Traders Justice Hub we are launching today is born out of simple but urgent reality that many traders, especially women, continue to face injustices and lack of support. Nũkũweta kana kĩsese kĩĩ kĩthĩwa kĩimũetee mwene nthĩ ũthũkũmi vakuvĩ na kũĩkĩĩthya kana nĩkyokitana na kaũ wa kĩmĩvaĩ na kũĩkĩĩthya amwaitũ na syana sya eĩtu syĩ ũsũvĩonĩ. Disputes go unresolved, rights are violated, and too often justice feels distant, complicated, and out of reach. This hub will change. It's going to bring justice closer to the people. It's going to empower traders with knowledge, strengthen access to justice, and most importantly, it's going to create a safe space where voices can be heard and rights can be defended. Kavindanĩ kau, ene nthĩ nĩmakathĩa vanene kũvingũwa kwa kĩsese kĩĩ na kĩla makũweta nĩkĩkũvikĩĩa kũmatetheesya vanene kũkwata aki vala yu koti wa makoani manini kauntinĩ ya Mombasa wamakũlya ene nthĩ kwĩyumĩlya na kũlivoti syĩko kĩvathũkany'o nĩ kana kũkwata aki. Sisi tumeshukuru sana Sister for Justice kuja kutufungulia ofisi Kongowea. Tumefurahi sana tena sana, kwa sababu sisi kina mama tunadhulumika, watoto wetu wanadhulumika. Siku hizi tuna wasiwasi hata mtoto wa kike. Zamani kulikuwa una wasiwasi na mtoto wa kike, lakini siku hizi ni mtoto wa kiume pia tuna wasiwasi. Hizi dhulma za kijinsia zimezidi sana, hasa hapa Kongowea, Nyali imezidi sana, dhulma zimezidi. Sisi tumefurahi sana na maendeleo haya ya Sister for Justice kuja hapa Kongowea. Tumefurahi tena sana. Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu azidi kuwaongoza na azidi kuona matatizo yetu na mkatatua kwa wakati. Hub ambayo imefunguliwa leo itaweza kusaidia jamii kuweza kupata haki yao. Koti ya Small Claims Court ni koti ambayo inashuka chini hadi kwa jamii, kusaidia watu wote. Kama pesa, kama mambo ambayo inakuleta kotini ni shilingi 1 hadi shilingi milioni 1, inaweza kukusaidia kupata haki kwa siku 60. Na ni koti ambayo iko mtandaoni, so hub kama hii itasaidia watu kuweza kuingia kotini kwa mtandao, kuweza kufuatilia kesi zao, kuweza kuingia kotini na kuendeleza kesi zao kotini. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo kana watinda nesa, nĩna ũkethiana na ũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtũa, wĩna ĩvinda mbĩte kũnzũnda ta kĩthyo tũkatine o vanini. Tambĩlĩlya na maũvoo vala Arbitration for Sports, ũla nĩ koti ũthĩnĩkĩa maũndũ ma mathaũ ma mũvĩla wa maaũ, nĩwĩkĩthisye kana nthĩ ya Senegal nĩthakisye ĩkoani kotinĩ kũatĩanĩa na ũtwi we kũtiana kana kũleana na ũtwi wa CAF. Fatmata Kathale nĩ mũandĩki witũ na ena ĩlivoti kwa wĩthĩanu. Koti ũla ũthianaa makoani makonanĩtye maũndũ ma mathaũ, Arbitration for Sport, CAS, nĩwĩkĩthisye kana nthĩ ya Senegal nĩthakisye ĩkoani kotinĩ ĩsu kũleana na ũtwi ũla ũnaumiwe nĩ CAF wa kũvenwa kĩkombe kĩla masindie nthĩ ya Morocco matukũ 18 ma mwei wa mbee. Yĩĩ nĩ ĩkoani ya mbee kũvikwa kotinĩ ũsu kũkonya ĩthaũ ya ĩũlũ ta AFCON. Kyumwanĩ kĩthelu, CAF nĩnendie nthĩ ya Senegal ĩtũnge kĩkombe kya AFCON kwa Morocco, ĩtina wa kũweta Senegal ta ĩtaasinda kĩkombe kyu kwa haki. O na wĩ o vo, Senegal nĩyaleanile na ũtwi ũsu, na vala yathanie kũthakya ĩkoani kotinĩ kũsiĩĩa ũtwi ũsu wa CAF. Yu nzama yĩ mwanya ya asili ma makoani kotinĩ ĩsu yĩkwatiwe kũseũvw'a kwambĩlĩlya kwĩthukĩĩsya ĩkoani yu. Ngĩlivoti ya Mũtongoi mathaũnĩ, masyĩtwa makwa nĩtawa Falmata Kathale wa Kĩmanthi. Tũtiane na Falmata Kathale na tũikatina yu tũvũĩle yalatanĩ Ũlaya, vala klabu kya Manchester United kĩna ĩvuso ĩnene ya ũthaũka nthĩnĩ wa mathaũ ma USL kana UEFA Champions League sisoninĩ twathi, ethĩwa nĩmeĩthĩwa maikwata point 10 nthĩnĩ wa mathaũ mũonza ala matie linginĩ ĩsu. Kwa oyu, Manchester United me mwanyanĩ wa kana mena point 55 ĩtina wa mathaũ 31 kũkinywa. Ĩvindanĩ ya mũthya ya Manchester United kũthaũka mathaũnĩ ma USL kana UEFA Champions League yaĩ mwakanĩ wa 2024, 2025, vala Manchester United Manchester United nĩ ngũmbaũ sya kĩkombe kyu mavinda atatũ, wĩvo mwakanĩ wa 1968, 1999 na 2008. Lilikana kana United nĩyo yaĩ timu ya mbee kuma yalatanĩ ya Ũlaya kũthaũka nthĩnĩ wa mathaũ asu nthĩnĩ wa season ya mwakanĩ wa 1956, 1957. Na kwa maũvoo asu kuma Old Trafford, vau nĩvo twavika mũthya wa Mũtongoi Mathaũnĩ. Mwĩai atũandĩkĩa tũkethĩana mũthenyanĩ wa ũnĩ ta kĩthĩo tũkatine o vanini. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtũa, wĩ na ĩvinda mbĩte kuzo. Kwa oyu nĩũtia mokonĩ make Mbeti Mwanya, mũminũkĩlĩlye vilingi wa maũvoo. We nũkwona kyama kya ODM ta kĩũmina mũaanĩko ũla wĩvo katĩ wa amemba makyo ĩtina wa kũtwaĩĩsya ũmbano woo ũla ũvanĩwe kũtwaĩw'a mũthenyanĩ wa ũnĩ? Ũmwe akasya, Mũtongoi, nyie nĩasya ODM nĩ kyama kĩnene kĩisa ũthela. Mũaanĩko ũsu nũũthela na maikwatĩanĩa kethĩwa mashabiki na maikwatĩanĩa nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Saa 3 syaũngama, tũkethĩwa tũsyokethya, tũendee na kũmanyĩthya, na ĩmwe tũkethĩa ĩngĩ tũendee na kwosa maũsũngĩo na maũtũmani maku. Sharon Ndinda nĩwandetheesya kũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kusudi nĩumaalũke ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinda. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambelwa thaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ketha nũũthĩna ndũke, nĩ kya vaita ũitwe. Kwa ĩvinda ĩasa mbaĩ ya Mũkamba nĩyĩthĩĩtwe ĩikeng'wa na kwasya mbesa mbingĩ, asyai makathoosya indo na mĩũnda, maimantha ũiiti vate kũtetheka. Ĩndĩ yu, maũndũ aa nĩmaumisye mũthya. Vaa Nature Vital Wellness Center, ungu wa Doctor Simon Kitusawa, nĩtũmũeteie ũsũngĩo wa mathĩna aa, nũndũ ithyĩ tũitaa mawau onthe ateo ndũũka. Nature Vital Wellness Center, twĩna ũtũĩka mwĩanĩu, na nĩtũvĩtũkĩthĩtw'e nĩ silikalĩ kũiita tũitũmĩa natural medicine, ndawa ila tumasya nthĩ ya China kana traditional Chinese medicine, Malaysia na India. Vaa vai kũthongelya, na ithyĩ tũikimĩaa andũ mĩtĩ kana kũmanenga syĩndũ makatheũkye.